Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr brơi ñu ƀing ih khŏm răng, ră anai ñu ngă mơneč, đa ñu mă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ƀu djơ̆ ñu pia ñu mă bruă ôh, đa ñu pia ñu sĭ Trung Quốc, đa ñu pia ñu sĭ ƀơi anih Campuchia, ngă hlŭn kơ jing. Leh đa đa ñu mă bruă, ñu pia ñu sĭ ataih pơ Arab Saudi. Lu anih čar mơkŏn, tơdah ta ƀu hmâo răng kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ, tơlơi anai lĕ ñu thâo kơ tơlơi hơdip ñu ƀu hmâo kơjăp ôh. Kơ pơhiăp Yuan không bao giờ tồn tại ñu lĕ. Yua ñu thâo kơ bruă ñu ngă, ñu thâo mơneč tơ ñu ƀlŏr, năng ñu ƀlŏr. Ñu kra mơneč kra hơdră. Blan anai kiăng blan dih, blan dih kiăng thun dih, thun dih kiăng thun dih. Ñu kiăng kéo dài thời gian để abih hĭ tơ ñu ƀlŏr anŭn lĕ abih bang bruă lŏn ala ană plơi pla ñu, či kiăng hlŭn ră leh. Ñu thâo klă tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Yua tơ anŭn anai, hơjăng čê ñu hơdip anai ƀơ̆ng mă huă pơman ñu lĕ. Kơnuk kơna Hà Nội anai. Yua anŭn mơ̆n pha. Yua anŭn phrâo hrơi tơm dih, mơ̆ng lơ 23, mơ̆ng lơ 23 truh lơ 24. Leh dơ̆ng arăng pơƀĭn jơnum kual abih bang arăng iâu pơƀut tơ ñu mă mơ̆ng lơ 28. Arăng iâu ƀut tơ pơthưr abih bang kơnung djuai mơnuih ƀing tơpul djru bruă. Leh dơ̆ng pơdah kơ tơlơi soh sat čar ƀai rơmâo tŭ juă. Mơgŭ mơgŭ prai kơ ƀing tơpul đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr đĭ kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă leh thâo pơñen kơ tơlơi hơdip tơ ƀing Yuan. Kơ ñu mơdrĕč mơdar hăng tơlơi đaŏ. Leh plư ƀing čăt ngao kơ rơkơi mơ̆. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai, hă anai lĕ arăng pơkơdơ̆ng ƀuah tơ ñu. Anŭn anai kâo răk kơ tơlơi Yuan kơ met wa ƀôn sang khăp iêng, kơ abih bang bruă kơ tơlơi anai kơ ñu arăng laĭ tơ ñu. Ƀơi anih lu tơpul mă bruă. Tơpul arăng ƀuah tơ ñu USCIRF pơdah kơ tơlơi kơ bruă ñu ngă lu tơpul. Kơ mơdrĕč mơdar tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi ñu pơmĭn lăng tơlơi mơdrĕč mơdar ñu ngă lĕ. Ñu jing hơgŏm. Ñu lĕ abih bang bruă mơ̆ng lĕ plih hăng tơlơi khua tơ ñu pô. Leh dơ̆ng ñu či hmâo ană ƀôn sang tơ ñu pap brơi kơ ñu mơ̆ ñu lĕ. Yua dah lŏn ala tơnap anai yơh. Ñu ƀu ƀơ̆ng. Đa lĕ ngă bruă anăt yua ñu lĕ kơ khua prŏng dih ƀơ̆ng prăk. Pơ ƀing khua prŏng yua kơ ană ƀôn ri, đa yua kơ ană ƀing kơnuk kơna ñu, ƀing tơpul ñu hội đồng ñu lĕ ƀu thâo mă bruă yua anŭn ñu tơnap rin ƀun. Leh dơ̆ng ñu pơkơdơ̆ng kơ ƀơ̆ng prăk tơ ñu yơh. Anŭn anai hă anai ih ƀuh ană ƀuh ană ƀôn sang ta. Lăm sa čô ngă hră pơit pơ trung ương, pơit pơ tỉnh, pơit pơ xã, xã lĕ pơ trung ương. Trung ương lĕ pơ tỉnh, tỉnh lĕ pơ địa phương. Ih ƀuh yơh. Ană plơi pla ƀu pĭt ană bang ôh, tơlơi kơ tơlơi iâu rơkâo hăng tơlơi mă bruă kiăng pơala. Leh dơ̆ng kiăng pơklaih kơ ană ƀôn sang rơngiă lŏn ala. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai mơi pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai met wa ayŏng ƀôn sang. Leh dơ̆ng anai hiư̆m pă, ră anai mơi dŏ răk kơ tơlơi Yuan. Ñu iâu chỉ trích Việt Nam đàn áp tôn giáo là hoàn toàn sai lầm, ih ƀuh ñu lĕ. Ñu lĕ arăng chỉ trích ñu soh kơ tơlơi phiăn. Tơlơi đaŏ, leh dơ̆ng ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, tơlơi anŭn ih ƀuh yơh. Ñu iâu anai lĕ tơlơi, ñu iâu kơ tơlơi thông tin báo chí tơ ñu pô, ñu pơdah đĭ anai lăm lơ 14 blan 6. Hlâo dih, arăng pơdah kơ ñu rĭm thun. Brơi thun 22 anai lĕ. Hiư̆m pă. Lăm lơ 28 truh lơ 30. Arăng pơđung đĭ kơ tơlơi ñu thâo. Tơlơi soh sat ñu. Yua anŭn ñu lĕ anai. Mới đây, Ủy hội Quốc tế Hoa Kỳ về toàn đấu tranh tôn giáo, về thực hiện cái luật USCIRF báo cáo tự do tôn giáo quốc tế được công bố vào sáng ngày 28 tháng 6 vừa qua, 2022 đã chỉ trích chính quyền Việt Nam tìm cách đàn áp tự do tôn giáo, đặc biệt nhằm vào các nhóm tôn giáo không được chính quyền thừa nhận. Ih ƀuh. Anŭn ñu ĕp lu mơneč hă anai ih thâo mơ̆, abih bang ană ƀôn sang ta lu mŭt kơ ñu plư lĕ đa huĭ kơ ñu čăm piêng. Huĭ kơ ñu ƀu brơi vay vốn. Huĭ kơ ñu lĕ ƀu hmâo asơi huă mă ñăm ƀơ̆ng. Huĭ kơ ñu lĕ ƀu hmâo bruă mă. Ƀôdah ñu kram mơneč đa đa dŏ amăng anai ih drao. Tui gưt kơ ñu mơ̆. Pơ đa dŏ ngă anai. Tơdah ih ƀu tui ñu lĕ, ñu ƀu brơi ih ngă anai dơ̆ng tah. Mơ̆ng anŭn ih rơmă ngă quyền lợi ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Pơ mông anŭn đa lĕ mơtô ñu ngă anai lĕ prăk lăm hĭ blan 14 triệu, đa 20 triệu ngă anai kơ mơtô. Pơčih hĭ bruă anŭn prăk kơ hmâo dơ̆ng. Buộc phải tui tơ ñu yơh. Ƀu ñu đe dọa tơ anŭn, ñu đe dọa mơ̆ng kinh tế, ñu ƀu đe dọa ñu čăm piêng anai tih ră anai. Ră anai dah ih ƀu ơ kơ ñu anŭn, ñu pơčih ih. Ih mă bruă kơnuk kơna, ih hmâo prăk tah. Ñu brơi ih dŏ sang đôč. Leh ih dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, dŏ mơ̆ng tŏ phung hơđeh kar kaĭ mơ̆n, ñu pơčih mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang lu tui tơ ñu ră anai. Yua anŭn ñu lĕ anai. Dưới nhiều hình thức và đưa ra những nhận định thiếu khách quan về tình hình tôn giáo. Trước kia, thế giới đã nhìn Việt Nam nhầm lẫn. Việt Nam không có bao giờ tôn giáo ở đất nước Việt Nam nào. Yua anŭn ñu lĕ anai ih thâo. Đây là những nhận định chủ quan. Hoa Kỳ đã xem xét kỹ càng, thấy mặt phát hiện nêu rõ bộ mặt thật của Việt Nam về tình hình tự do tôn giáo. Đất nước Việt Nam chưa thực hiện cái bộ luật Magnitsky. Leh dơ̆ng đặc biệt trong đó USCIRF đưa ra nhận định rằng tình hình tự do tôn giáo tại Việt Nam trong năm 2019 vẫn như những năm trước. Tại đây, chính phủ Hà Nội đã cầm tù hàng chục cá nhân vì niềm tin tôn giáo hay quan điểm. Anŭn tơlơi anai kơ pih pang prăk kơ ñu mơdĕč mơdar, ñu ƀlŏr pih hăng tơlơi tôn giáo kơ ñu pô. Leh dơ̆ng tôn giáo ñu mơdah anai kơ arăng lĕ pih pang tôn giáo kơ ñu vì đồng tiền đôč, ƀu djơ̆ tôn giáo thờ Đức Chúa Trời ôh. Anŭn trong nước Việt Nam anai rất rất nhiều về tôn giáo hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ găt, tơlơi đaŏ Hồ Chí Minh ñu. Tơlơi đaŏ mơ̆n, Tin Lành mơ̆n ñu lĕ ƀu yơh. Hlâo ñu khen ngợi Chúa lĕ ñu tơm ñu adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ñu tơm rup, rup trah Hồ Chí Minh anŭn. Rup man ta ñu pô adoh bơni yơh. Tơdah dơ̆ng kơnuk kơna ñu lĕ kơmpŭ kơ Hồ Chí Minh anai khua ñu yang ñu lĕ. Ơi Adai hmâo sĭt, thậm chí ñu tơm rup kiao pơkal hơgah. Leh rup Hồ Chí Minh hơgah mơ̆n. Ƀu yơh, rup Khua Yêsu ñu lĕ. Jing Khua Yêsu hăng Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh ñu prŏng ñu lĕ, ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản arăng xác nhận tơ ñu lĕ pih pang kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam ñu hmâo tơlơi đaŏ, kăn tơmŏng krăn Ơi Adai lơi. Ră anai tơm tơpul mơnuih đaŏ tơpul kơ tơ ñu. Leh dơ̆ng yua hăng tơlơi đaŏ yua kơ prăk đôč. Đa đa đaŏ yua kơ sang, đa đaŏ yua kơ bruă, đa đaŏ yua kơ tơpul, đa đaŏ yua kơ bruă mă đôč. Lĕ đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo ôh. Kiaŏ tui hăng arăng tui lăng, pih pang hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ được đài RFA, một số trang web khác cũng ngay lập tức đưa tin, cố tình lợi dụng xuyên tạc nước Việt Nam, xuyên tạc tự do tôn giáo và nhân quyền đã có sẵn ở Việt Nam. Trong đó Việt Nam không có tôn giáo, không có nhân quyền. Nhân quyền đó là nhân quyền cho mọi riêng tư của họ. Đây không phải là lần đầu tiên USCIRF đưa tin. Djơ̆ phrâo anai ôh arăng tah đĭ kơ tơlơi soh tơ ñu rĭm mơnit mông rĭm yang rĭm lĕ mơ̆ng hlâo truh anai. Samơ̆ ră đưm đă ră hlâo ta ka ƀu hmâo nhân chứng ôh, ka hmâo nói có sách mách có chứng, ră anai lĕ truh pơ anih Washington DC. Hăng lu tơpul mơ̆ng thế giới toàn cầu anai ră ƀuh kơ tơlơi hơdip Việt Nam ñu mă krư̆. Lĕ čăm piêng tăp năng djim sang krư̆ mơnă, ƀu yơh. Hmâo rup. Yua anŭn hă anai dơ̆ng hiư̆m pă, ñu dŏ lĕ arăng dŏ ƀlŏr mơ̆n, ñu ƀuh arăng lĕ. Pơ arăng ƀuh ñu kơtang hiư̆m pă, ñu tơm không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ƀu yơh, lĕ anŭn. Pơ thâo không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, pơ hiư̆m pă lĕ ñu kiăng mŭt hăng čar arăng tơlơi pui ƀơ̆ng lĕ. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi brơi pơtă brơi tơ ih răng, lĕ pih pang tơlơi hơdip. Ñu nao ƀơ̆ng tuč, tơlơi pui kơ ñu, leh dơ̆ng ñu ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn pla, čang čê ñu hơdip ñu ƀu đôč. Leh dơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu đaŏ, ñu brơi ta đaŏ, ñu kiăng prăk, ƀu djơ̆ ñu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai sĭt nik ôh. Brơi ih thâo. Leh ta sang jơnum tơ ñu, rĭm blan ih tuh jia. Ih pơyơr kơ Ơi Adai ñu mă ñu brơi tơ ñu hơklah, lĕ ih hơklah mơ̆n. Ñu lĕ kơnuk kơna tôn giáo Việt Nam đều bình đẳng ñu lĕ ƀu yơh. Ih bình đẳng hăng ñu yơh. Ih hmâo prăk ih pha, hmâo gơnam ih pha. Leh tơkuh rup trah tui hluai ñu brơi ih kơkuh. Ñu brơi ih jơnum, ñu jơnum mơ̆, ñu ƀu brơi ih jơnum, ñu kăn brơi ih jơnum mơ̆n. Leh prăk kăk kar kaĭ mơ̆ tuh pia kơ ñu, ih hmâo prăk kăk ih brơi jơnum. Leh kơ mơnuih rĭm hrơi čuh, rĭm blan, ñu thống kê mơnuih mŭt, mơnuih biă, mơnuih lu, mơnuih ƀiă. Tơ anŭn ñu yơ̆ kiă, tơ anŭn ñu mă prăk. Yua anŭn mĕt wa ƀing ƀôn lan sang, brơi ih thâo ƀuh klă kơ tơlơi đaŏ ƀing Yuan, ñu tŭ ơ tŭ jum. Kơnuk kơna arăng tŭ lĕ hơnai arăng ƀuh klă, abih bang bruă arăng ka djơ̆ hrơi mơnit mông, abih bang arăng tŭ mă bruă, arăng kiăng ñu thâo plih, kiăng ñu thâo mưn, kiăng ñu thâo krăn. Ñu thâo khăp pap kơ plơi pla lŏn ală kơ ñu pô, anăm pia amăng lung tơlăm, leh dơ̆ng pia lĕ soh lu kơ msĕ tơ ñu. Pơ ană Jrai pê ta lĕ. Ih ƀuh anai, rĭm plơi rĭm anih, ană mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu kơnư̆ pơngă sang jơnum yơh. Yuan ñu lĕ ƀu hmâo đaŏ lu ôh, brơi ih thâo anŭn.